kēia helu, ua kapa ʻē ʻia e ko kākou ʻōlelo ʻana i ka moʻolelo no Kūahailo a e kamaʻilio ana kākou no Hinaʻaukēkele no ka mea e lilo nui ana ko kākou kamaʻilio ʻana no Hinaʻaukēkele. No laila, ua kau ʻia ma ke poʻo o kēia kamaʻilio ʻana he moʻolelo no Hinaʻaukēkele. E hoʻomau ana ko kākou kamaʻilio ʻana nona a hiki wale aku i ka loaʻa ʻana o nā keiki a pēlā mau aku. A pēlā mau aku. Ua kamaʻilio aʻe nei kākou ma ka helu 28 no ka hālāwai ʻana o Hailikulamanu me nā kaikuahine e noho ana ma Hilo i kona wā i hoʻouna ʻia aku ai no ka hoʻomākaukau ʻana no nā mea a pau ma mua aʻe o ko Hinaʻaukēkele hele ʻana i Kona e hālāwai me kona mau mākua a me kona kai a me kona mau kaikuaʻana a me nā makaʻāinana a pau. ʻO kekahi kaikuahine ona, ʻo Kanakea kona inoa, nīnau maila ʻo ia no ka mea hou ma Kona. A ua haʻi aku nō a ua haʻi aku nō hoʻi ke kaikunāne me ka ʻōlelo ʻana aku, He mea hou nō ma ko mākou ma ko mākou wahi, he kauoha na ko kākou pōkiʻi hope loa, ʻo ia hoʻi ʻo Hinaʻaukēkele. Nīnau hou maila nā kaikuahine no ke ʻano o ka mea i kauoha ʻia mai ai. Ua ʻauhau aku nei wau i nā moku iaʻu o hoʻi nei. Ua lohe lākou i kaʻu mau ʻōlelo nō a pau. A ke hele lā lākou ʻo ka ʻai nō, ʻo ka iʻa nō hoʻi, a ʻo ke kapa, a me ka waʻa nui, ka waʻa iki nō hoʻi, a ma a me nā mea nō a pau i hoʻomākaukau ʻia no ka hele ʻana, no ka hoʻokupu, e like me kaʻu i hoʻolale aku nei. A ʻoia mau mea nō a pau i hoʻomākaukau ʻia no ka hele ʻana i i ka ʻike aliʻi ma Kona, ua lako nō ia mau mea a pau, a ʻo ka poʻe ikaika a kūpono nō hoʻi ka hele ʻana, ʻo lākou wale nō ke hele, a ʻo ka poʻe hāpauea a kūpono ʻole i ka hele, ua hoʻonoho aku nei nō au iā lākou. Pēlā wahi a Hailikulamanu, ko, ka, ko lākou kaikunāne. A lohe nā kaikuahine no kēia ʻōlelo, he mea maikaʻi nō hoʻi ia i ko lāua manaʻo. No ka mea, wahi hoʻi o lāua, He aha lā hoʻi auaneʻi kāna? Ua lohe aʻela nō hoʻi mākou, ʻaʻole hoʻi ʻo nā makaʻāinana o Hilo nei, e lohe aku ana i e lohe aku ana ia i ko mākou mau luna, a me nā aliʻi a pau, a ʻo Puna hoʻi a me Kaʻū, ʻo ʻoe aku nō ka luna o ia mau moku, a nāu nō hoʻi ia e ʻōlelo hele aku. A ma laila aku nō hoʻi ʻoe e hoʻi aku ai. A nāu nō hoʻi paha ia e ʻōlelo aku, e like nō hoʻi me kāu i pane mai nei. A ʻo kāu nō hoʻi, a ʻo kāu nō hoʻi ia e kūaha, e kūahaua aku i nā aliʻi, a me nā makaʻāinana o Puna, a me Kaʻū nō hoʻi. Ō hoʻi, ʻapōpō nō hoʻi mākou hele aku, wahi a nā kaikuahine. A pau kā lākou nei ʻōlelo ʻana, ʻo koe nei hoʻi akula nō hoʻi ia me ka hoihoi. A hiki kēia i Puna, kūkala hele akula nō hoʻi kēia a lohe ihola ko laila mau aliʻi a me nā makaʻāinana. Hele maila nō kēia a hiki i Kaʻū, ʻo kai nei, I don't know what this is, hele kino ʻana, I don't know, kai nei something ke kūkala hele. Pēlā wale nō kai nei hana ʻana a hiki wale i Kona. I loko nō naʻe o kēia manawa āna e kūkala hele ana, he mea manawa ʻole, ua mākaukau koke aʻela nō nā mea a pau. I koe nei hiki ʻana, I koe nei hiki ʻana aku naʻe hoʻi i Kona, ʻike maila hoʻi nā mākua, a me nā aliʻi a pau o ka ʻāina, uē nō hoʻi lākou nei. A pau nō hoʻi kā lākou nei, kā lākou uē ʻana, nīnau koke maila nō nā mākua iā ia nei me ka ʻōlelo ʻana mai, Pehea kāu hele ʻana aku nei a hiki i ou kaikuahine? A pehea nō hoʻi ko lāua mau ʻōlelo mai iā ʻoe? ʻŌlelo akula nō hoʻi kēia mai ka mua aku a hiki i ka hope o kāna mau, kāna mau mea i ʻōlelo ai i nā kaikuāhine, a me ko lāua ʻae ʻana mai nō hoʻi, a me ko ia nei hoʻolilo ʻia ʻana mai i luna no Puna a me Kaʻū. A lohe hoʻi nā mākua no kā ia nei mau ʻōlelo, ua holo ua holo pono nō ia i ko lāua mau manaʻo, a no ka maopopo loa nō hoʻi o kā ia nei o kā ia nei mau mea a pau i ʻōlelo aku ai. Ua hoʻolana hou ʻia mai nō ko Hina manaʻo, e nīnau hou aku no ka wā e hele mai ai. Ua hoʻolana hou ʻia mai nō ko Hina manaʻo e nīnau hou aku no ka wā e hele mai ai. ʻO ka lā ʻapōpō nō ko lāua wā e hiki mai ai, no ka mea, ua ʻike aku nei nō au, ua mākaukau loa, a ua mākaukau loa nō nā mea a pau. A ʻo ka lā ʻapōpō nō naʻe ko lāua lā e hiki mai ai. Pēlā nō kā lāua i ʻōlelo mai ai. No laila, e kakali kākou i kēia lā a pō, mai ka pō hoʻi a ao, mai ka pō hoʻi a ao aʻe, a hiki hoʻi i ke i ka ʻaui ʻana o ka lā, e ʻike aku nō auaneʻi kākou. E wili ʻōkaʻi mai ana nā kānaka ma uka, a e haiamū mai ana ka moana i nā waʻa, wahi a Hāʻilikulumanu. E hoʻopau, e hoʻopau i ko kākou ʻōlelo ʻana no Hāʻilikulumanu hele kaʻapuni ʻana a me nā mea a pau āna i ʻike ai a i hana ai hoʻi i loko o kona wā hele a me ka hoʻi ʻana mai a hui ai me nā mākua a me kā lākou mau ʻōlelo nō hoʻi i ia manawa. A e ʻōlelo hoʻi kākou no ka hiki ʻana mai o nā aliʻi o Hilo a me nā makaʻāinana nō a pau mai Kaʻula, ka palena o Hilo, a me Hāmākua, a hiki aku hoʻi i Kaheawai, i Kaheawai, ka palena hoʻi o Kaʻū a me Kona, a me nā kānaka hoʻi o ko ia nei mau moku ʻekolu, ʻo ia nō hoʻi ʻo Hāmākua, Kohala, a me Kona, a me nā mea nō hoʻi a pau i hoʻomākaukau ʻia no ka hele ʻana mai i ka ʻike aliʻi. I ke kakahiaka ʻana aʻe, a i ka ʻaui ʻana aʻe nō hoʻi o ka lā, ʻike ʻia akula ka moana, ua piha pū i nā waʻa. A e hōʻea mai ana ma ka ʻākau mai, a pēlā nō hoʻi ma ka hema mai. A ʻo ka poʻe hoʻi ma uka mai, ua hiki mai ka poʻe hele mau, ua hiki mai ka poʻe hele mua. A ʻo ka poʻe hoʻi i hele hope mai, ua ʻike ʻia aku ka wili ʻana mai o ka ʻea o ka lepo i ke kula o Kāhelo, a me ka uhi paʻapū ʻia ʻana mai o ke pili o Puʻukāloa i nā kānaka ma Kohala mai. A keu aku nō hoʻi ma ka ʻike ʻia ʻana aku, a ʻo ka nui nō hoʻi o nā waʻa, ua pani ʻia iho nō mai kēlā ʻaoʻao a hiki i kēia ʻaoʻao o Kona. A he mea hou nō hoʻi ma ka ʻike ʻana, ʻaʻole nō kā i ʻike ʻia kekahi mea ma mua aku, akā, ma kēia hoʻomākaukau ʻana ma muli o ka ʻōlelo, ma muli o ka ʻōlelo a Hinaʻaukēkele. I ka hiki ʻana mai o nā aliʻi o Hilo, ʻo ia hoʻi ʻo Huluʻōpae, Kanakea, a me Kolopulepule, ʻo ia hoʻi nā kaikuahine ʻekolu o ia nei, a ʻo Hinaʻaukēkele nō hoʻi ka hā, a hiki pū mai, a hiki pū maila nō hoʻi nā, me nā makaʻāinana, a me nā waiwai a pau ihoʻomākaukau ʻia. ʻEono nō hoʻi moku o Hawaiʻi. ʻEono puʻuwai nō hoʻi, kala mai, ʻeono puʻuwaiwai nō hoʻi ia. A ʻo ka hiku o ka o ka puʻu, ʻo ia nō hoʻi ʻo Puʻuohao, e kū lā nō i kēia wā. He puʻu manuahi naʻe hoʻi ia na nā moku ʻeono. A no ka pau ʻole ʻana o ia puʻuwaiwai i ka ʻai ʻia, no laila, ua lilo ʻo ia i puʻu lepo a pōhaku nō hoʻi, a hiki mai nō i kēia lā. I ka ʻike ʻia ʻana nō hoʻi, o i ka ʻike ʻia ʻana hoʻi o nā mea a pau i hoʻokupu ʻia, ʻaʻole nō hoʻi o kana mai o ka nui launa ʻole o ua mea he waiwai. A no ka ʻike ʻia ʻana ua makakau, ua mākaukau nā mea a pau i hoʻokupu ʻia, a ua lako pono hoʻi i nā mea a pau, no laila, pane aʻela ʻo Kūkaʻōhiʻalaka iā Hāʻilikūlumanu i ka ʻī ʻana aʻe, E kiʻi nei E kiʻi hoʻi paha ʻoe i kou kaikuahine, no ka mea, ua ʻike pū aʻela nō kāua, ua mākaukau nā mea a pau. A ua hiki mai nei nō hoʻi kēia poʻe kaikuahine ou, a ua ʻākoʻakoʻa maila mai nei nō hoʻi nā makaʻāinana. No laila, e kiʻi aʻe nō ʻoe i ke i kaikuahine, no ka mea, ʻoi nō ke kiʻi aʻe o ka mea māmā. ʻAe akula nō hoʻi kēia a ʻo koe nei kū aʻela nō ia, a hele akula nō kēia a kaʻawale iki aku, kāhea maila nō kēia i ka makuakāne. ʻApōpō nō māua hiki mai. ʻAe akula nō ka makuakāne. I koe nei wā naʻe e kaʻawale mai ai, ua hele mai nō kēia ma ke ʻano kanaka. A mamao loa aku, hoʻopau aʻela kēia i ke ʻano kanaka. A ʻo koe nei kū a manu aʻela nō ia. A hoʻomaka akula nō kēia e lele. ʻAʻole nō hoʻi i ʻemo aku. ʻAʻole nō hoʻi i ʻemo, kū ana kēia i ka pali o Koaʻekea. E nānā akula kēia i ka hale lehua o ke kaikuahine a me ka a me ke kumu lehua e kū ana ma kona ʻaoʻao. A pau kona nānā ʻana, lele akula nō kēia a kau ma kēlā ʻaoʻao o ka wai o Hiʻilawe. Aia pono hoʻi i lalo o laila kahi i noho ai ʻo Hinaʻaukēkele me kona kupunahine. Hoʻomaka hou akula nō kēia e lele, e kau ana i luna o ke kumu lehua a ke kaikuahine e kū ana ma kēlā ma ke kala o ka hale. A iā ia nei naʻe e paepae ana i nā lālā kamahele o ua lāʻau nei, a me nā aʻa e a me nā aʻa e hiʻipeʻe ana o lalo o ke kumu, a ʻo kai nei hana nō hoʻi ia e hana ana, ua nanea loa kēia, ua nanea loa kēia ma ka hana ʻana. Akā, i koe nei ʻalawa ʻana aʻe ma ka ʻaoʻao hikina, e kau ana ʻo ʻIʻiwi ma ka lālā e kūpono ana i kahi a ka lā e puka mai ai. A ʻo kāna hana nō hoʻi ʻo ka hoʻomalu ʻana aʻe iā Hinaʻaukēkele i ka wā e pā pono mai ai ka lā, a he kāhili hoʻi ma kona nuku, e luli mālie ana i ʻō a i ʻaneʻi. ʻO ka hana hoʻi a ka manu ʻoʻo, aia ka lālā e kū pono ana i kahi a ka lā e nāpoʻo ai, a e pākū ana nō hoʻi ʻo ia e like me ka hana a kēlā manu, a ua like pū nō hoʻi kā lāua mau hana. A ʻo koe nei mau kānaka ma hope mai, ʻo ia nō hoʻi nā, nā manu, a ʻo lākou nō ka poʻe lawelawe.